โอเคเนาะอีกชั้นหนึ่งเนาะสบายดีตอนเช้าสบายดีตอนเช้าวันศุกร์ทุกท่านเนาะแล้วก็ขอบใจทุกท่านที่ว่าเข้าร่วมในเวทีสนทนาออนไลน์หรือว่าท่าน CSA Friday Hangout ของพวกเราในมื้อนี้เนาะมื้อนี้เนาะพวกเราจะมาลงกันเกี่ยวกับหัวข้อเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศและเวทงานโฆษณาการแน่นอนเนาะหัวข้อดังกล่าวนี้เนาะบ่เป็นครั้งอีกที่พวกเราจับขึ้นมาสนทนานำกันเนาะในระยะผ่านมาพวกเราก็คือได้ลงกันเกี่ยวกับเรื่องนี้แต่ว่ามื้อนี้เราจะเจาะจงใส่เกี่ยวกับเรื่องงานที่มันติดพันกับเรื่องงานการพัฒนาต่างๆแต่ว่ากันยังเกี่ยวข้องกับเรื่องโฆษณาการเนาะซึ่งว่าผู้ที่จะมานำเสนอให้กับพวกเราได้รับฟังเนาะเกี่ยวกับเรื่องงานของเพิ่นจากองค์การเคเนาะแม่นท่านเจอโรมเนาะเพิ่นเป็นที่ปรึกษาอาวุโสเวียกงานการปรับตัวเข้ากับการเปลี่ยนแปลงของดินฟ้าอากาศและกับบทบาทอินไซด์จากองค์การแค่นานาชาติประจำลาวเนาะเราจะใช้เวลาทั้งหมดในมื้อนี้แม่น1 ชั่วโมง 9 โมง 50 โมงเนาะแต่ว่าเพิ่นน่าจะใช้เวลาในการนำเสนอประมาณ30 นาทีลงมาเนาะและเวลาที่เหลือแม่นพวกเราสามารถสนทนามีคำถามเนาะหรือว่าปรึกษาหารือกันได้เนาะ so คันสั้นขอมอบเวทีนี้ให้ทางท่านเจอโรมและก็ทีมเลยเนาะ so Jerome the floor is yours. Yeah, take it away, Minnie. Yes, we can hear you. Minnie, go ahead with the introduction, maybe. Yeah. ก่อนอื่นขออนุญาตแนะนำมันทางเจอโรมกับน้องเจอโรมนี่เป็นที่ปรึกษาอาวุโสทางด้านการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศและก็ว่าเรื่องบทบาทยิงซ้ายเนาะแล้วก็เจอโรมนี่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการปรับตัวทางด้านภาคกสิกรรมเนาะของชุมชนในประเทศลาวเนาะโดยเฉพาะทางด้านเขายังก็ทางด้านเทคโนโลยีเนาะที่ว่าใช้เขาในเรื่องการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศแล้วก็ว่าเรื่องเฮ็ดเวียกส่วนใหญ่เนาะในภูมิสันฐานอยู่ในว่าเรื่องฤดูฝนเนาะแล้วก็ลาวหันเฮ็ดเวียกอยู่ลาวหันประมาณ10 ปีแล้วเนาะ10 ปีละเจ้าJerome, can you continue with your presentation? You have to unmute your microphone. Okay. So yeah, good morning, everyone, if you can hear me. So today I will be discussing about climate change and nutrition, and really how this impacts our food security. I think let me start on quoting Yogi Berra's quote. He's a philosopher and also a baseball player, so to speak. He said, if you don't know where you're going, you might not get there. He's making a good point. At the moment, with climate change and nutrition in general, we don't really know where we're going because we haven't really accumulated a lot of data in terms of climate change and attaching it to the general kind of health and nutrition. So that's a great quote from Yogi Berra. Go ahead, Minnie. โดยหัวข้อหลักๆที่ว่าทางเจอโรมเพิ่นจะนำเสนอเนาะแม่นบ่เรื่องการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศแล้วก็บ่เรื่องโภชนาการเนาะเจ้า Because I think let me start with the food pyramid, right? Or pyramid in other English. Okay. Normally, we eat food to balance our diet, right? The typical, there's a mixture of protein and micronutrients, and you can see on this graph, it certainly looks like this. And well, this is a kind of Western type of diet, I must say. โดยปกติแล้วเนาะคนเฮาแม่นว่าจะกินอาหารเนาะเพื่อว่า
จะเสริมสร้างพลังงานเฮาในแต่ละมื้อนั่นแหละเพื่อตอบสนองการใช้ชีวิตเฮา But typical Lao diet looks like this, right? This is our food pyramid. Jerome, Yeah. maybe your slides it's not moved to should be slide 5, right? But No, this one. I think this one is fine. it's still on the first slide. Oh, really? Yeah. Oh, yeah. Sorry about that. And could you please to make it as a big screen? Yeah, it moves on my slide here. Maybe. Yeah, it's like that. Is it moving? But still small. Ada? It's okay. Should be the pyramid one, right? This When, one. when you put it to the big screen, it then moves to a different. It moves to a different screen. So you're seeing the big screen, but on your other screen, perhaps. But we're not seeing it on the broadcast. Yeah. So, one way to get around this is to stop sharing for a second. Make the slide big, Yeah. and then share the screen that has the big slide on it. Yeah, what about that? Does it? Is that easier? I guess. Yeah, but you're still showing the small screen. So when you go to slideshow, it might not show up. You can try again. Click slideshow. Yeah, see, so it doesn't show up any different for what? Because you're sharing your original screen and your slideshow is going to the other screen. So make it, put it onto slideshow, and then stop sharing the I see. Okay. Zoom screen for a second. Yeah. Hold on. And then you can go, and then you can share the screen with the big, where you've already made the PowerPoint into slideshow mode. Like that. Perfect. I think. Yeah. Yeah. No, we're still seeing the small screen. What about that? Does it work with anyone? No. We can see the slides, but it's not showing on the big. It's not showing as a slideshow because I think you're still sharing the other screen. Do you have two screens at the moment, or do you just have one? I have two screens. Maybe Yeah. I can. What I can do is I can remove this. That works. Yes. Yeah, Yeah. like this works. Maybe, Yeah, great, thank you. Sorry about this technical. No, it happens almost every time. Yeah. Technical difficulties. What about that? That better? Yeah. Yeah. Perfect. Perfect. Good. Yeah. Okay, so that's the Mini has gone through that. That's a typical Western type of diet, right? But in Lao we have this typical with kao niao, rice, vegetables, and so on. So that's our diet. But also we supplement that with a lot of beer, of course, and a lot more and more and more. That was a joke. โดยปกติแล้วคนลาวก็กินอาหารตามที่นิยมทั้งจะร่วมเพิ่นนำเสนอเนาะข้าวเหนียวบ่ประเภทลับเผ็ดก้อยบ่แล้วก็มีเบียร์ลาวนํเนาะที่เป็นโซฮุขึ้นมาเจ้า Okay, so I think really the culprit in climate change is the emission from fossil fuels, right, which creates a lot of carbon dioxide. And certainly, this really affects everything. At the moment, there is really kind of 80% carbon dioxide releases to the air, apart from other greenhouse gases. So it's a big problem. Yeah. เจ้าอันนี้แม่นรูปที่วันโชว์นี่แม่นเนาะแม่นมลพิษไอก๊าซเรือนแก้วเนาะที่ว่าปล่อยขึ้นไปเนาะก็คือเป็นคาร์บอนไดออกไซด์นั่นแหละโดยในหันเนาะจะระบุมีคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแล้วก็มีมีเทนเนาะมีเทน 9% หั่นเนาะแล้วก็ไนโตรออกไซด์เนี่ย 6% เนาะแล้วก็ฟลูออไรด์ 3% เนาะซึ่งว่าทั้งลมหั่นเนาะจะเป็นแต่ละภาคส่วนที่ว่าปล่อยก๊าซพวกนี้ขึ้นไปเนาะจะมีการขนส่งเนาะภาคขนส่งเนาะ 18% เนาะการใช้รถใช้ถนนอย่างต่างๆเนาะแล้วก็ภาคกสิกรรมเนาะ 10% ตัวนี้ก็จะอยู่ในพวกเลี้ยงสัตว์บ่อมูลสัตว์บ่อที่ว่าเพิ่นปล่อยขึ้นไปเนาะภาคโรงงานเนาะอันนี้ก็เฮาก็จะเห็นเป็น 20% นี่ก็ว่าเป็นส่วนใหญ่คือกันเนาะแล้วก็ภาคที่อยู่อาศัยเนาะก็คือเรือนชานบ้านช่องครับแล้วก็ภาคไฟ
ฟ้าเนาะการผลิตไฟฟ้าเจ้า Okay, so if you look at the trends of carbon dioxide, right? It's basically increasing and start during the Industrial Revolution. So from 290 parts per million, and now we're recording 400 parts per million. If you can see the graph there at the top, and it's still increasing. So that's also we have to take into account that it's it's not going down at all. It's still increasing. Go ahead. ซึ่งว่าในกราฟนี้เนาะเขาจะเห็นว่าการเพิ่มขึ้นเนาะของคาร์บอนไดออกไซด์เนาะในโลกเนาะในโลกเขานี่เนาะอุณหภูมิโลกเขาเนี่ยจะเห็นให้อุณหภูมิโลกเขาเพิ่มขึ้นด้วยกันเนาะในแต่ละปีเนาะ Yep. Okay, and I think when you look at the impacts of this climate change to the environment, right? I mean, I wanna share the context that I did the research on rain-fed rice agriculture in Laos. So basically, because of drought, because of climate change, drought is becoming more common, right? If you look at this graph here, we have the dry season in March to April, and then it started raining in May, and sometimes in October. And this is really the planting season here, right? Normally May to October, where rice farmers plant. The problem is that drought is becoming very common, that the farmers doesn't or cannot predict when to start the planting season. So if you don't know how or when exactly when you start the planting season, then you cannot really plan your farming. Yeah, that's the problems associated with drought usually in the province of Laos. Go ahead. เจ้าสำหรับตารางที่เป็นโซนนี้แม่นเนาะแม่นนั่นน่ะตอนเทิงเนาะจะเป็นเรื่อง climate เนาะการเปลี่ยนแปลงดินฟ้าอากาศฤดูกาลเนาะฤดูแล้งและฤดูฝนเนาะแล้วทั้งลุ่มเนาะจะเป็นของช่วงระยะการปลูกฝังของประชาชนเนาะเขาจะเห็นสีเขียวหันแม่นการปลูกข้าวเนาะจะอยู่ในช่วงเดือน7 5เดือน10เนาะแล้วก็ทั้งลุ่มลงมาเป็นเมษายนสาลีเนาะแล้วก็การปลูกผักเนาะแบบผสมผสานหรือว่าการปลูกผักในเรือนห่มเนาะแม่นค่าปลูกในเรือนห่มเนาะคิดว่าน่าจะปลูกได้ตลอดทั้งปีตลอดเมื่อปีเจ้า So yeah, how is this climate change relate at the village level, right? Because it's quite the whole concept itself is quite grayish, but I think we really wanted to look at how this impact the farmers at the village level. So if you can see here, normally this is one of my research also 5 years ago, and actually this is in Savannah province. That farmers reported that there is a marked decrease on their production of rice and other crops, and basically it was driven by pests and also diseases. Because there is a drought, there is also a change in the biology of pests and diseases, especially reproductive biology, right? So basically, more drought, more pests, and that way it's a bit of an issue in the livelihood of the farmers. And one of their response to this climate change issue is some of them they actually migrate to Thailand, especially the bordering towns, and do labor jobs there to supplement the crop loss from their households. Go ahead. จ้ะอันนี้แม่นตารางตัวนี้เนาะจะแสดงให้เห็นว่าเนาะอาชีพส่วนใหญ่ของคนลาวเฮาเนาะแม่นจะอยู่ในภาคกสิกรรมเนาะแล้วก็ส่วนอีกส่วนน้อยๆก็คือมีfishing ก็คือการหาปลาเนาะแล้วก็ handicraft แม่นเวียกพวกหัตถกรรมบ่แล้วก็การเลี้ยงสัตว์บ่เนาะซึ่งว่าการเฮ็ดกสิกรรมมันจะกว่าอยู่ 90% เนาะแล้วก็หาปลา 5% แล้วก็พอเลี้ยงสัตว์หรือหัตถกรรมมัน 5% เนาะแล้วก็เขาจะเห็นว่าเทรนด์เนาะแนวโน้มของมันเนาะแม่นว่าลดลงเนาะทางด้านผลผลิตทันลดลงเนาะแล้วก็
อ่าถ้าเทรนด์มันลดลงเนาะสิ่งที่ว่าตามมาก็คือว่าอ่า อาหารเนาะอาหารเฮากับอาหารที่ว่าจะสนองให้เฮาก็ลดลงเนาะแล้วก็จำนวนผลผลิตก็ลดลงเนาะผลกระทบของมันก็แม่นว่าอ่าว่าเรื่องอัน insect pest แม่นของนั่นก็แมงไม้ระบาดหั้นนะแมงไม้กินอ่าแมงไม้ทำลายพืชผลทำระบาดเนาะแล้วก็ ขอโทษวิธีแก้ไขเฮาก็คือว่า1เนาะประชาชนเองอาจจะไปใช้แรงงานบ่เปลี่ยนอาชีพเนาะไปใช้แรงงานอยู่ทางภายในบ่หรือว่าจะไปใช้แรงงานอยู่ไทยบ่ซิเนาะหรือว่าอันที่2เนี่ยอาจจะปลูกพืชผสมเพิ่มขึ้นบ่เลี้ยงสัตว์เพิ่มขึ้นบ่สำหรับอันภาคฟาร์มมิ่งอะเนาะแล้วก็สำหรับการหาปลาเนาะถ้าว่าหาปลาบ่ได้เนี่ยก็วิธีแก้ง่ายๆคือครับไปซื้ออยู่ตลาดเอาเนาะเจ้า So yeah, this is quite enigmatic because actually, as a climate change adaptation specialist, we consider this as an adaptation, right? You know, this family sending remittances to their household from Thailand to their house in Laos. We sometimes consider it as an adaptation, but I think the question is that whether it is sustainable or not, because you were losing basically farmers. It's a brain dead kind of a process. So I would say that it's not sustainable because we're losing youth that goes to Thailand, and of course they are the future of our farms, of our agriculture sector. If we don't help them, then sooner or later our agriculture sector will really decline very, very fast. Okay. Please go ahead, Jerome. I already translated. Oh, really? Okay, I think also it affects generally with this climate change. It really affects our targets on SDG 2, which is zero hunger, right? So it's really a global target as well. And of course, there's also, try to improve nutrition and promote sustainable agriculture. It really undermines climate change, undermines the whole agriculture sector, and especially nutrition, right? สำหรับตัวนี้เนาะตัวนี้เป็นหนึ่งใน SDG เนาะคือ Sustainable Development Goals เนาะของนั่นก็คือการลดล้างการอึดหิวเนาะถ้าในหันเนาะเพิ่นจะระบุว่าลบล้างความอึดหิวเนาะการบรรลุการค้ำประกันเสบียงอาหารเนาะปรับปรุงทางด้านโภชนาการแล้วก็สุดท้ายแม่นส่งเสริมความนิยมทางด้านภาคเกษตรกรรม Okay, so there are a lot of articles basically saying that rising carbon dioxide will also increase food security. It's known that plants synthesize carbon dioxide into their food, right? So there are a lot of research, or unfounded research, I would say, that they're suggesting that this rising carbon will also increase our food source, because rising, because obviously it's kind of a common sense. You have if plants have more food, then they will also generate more crops and more food, right? I think that's the logic there. Go ahead. Jerome, I'm not clear about this one. So rising carbon dioxide, that's mean increase in food security? Yes. I think you can shortcut that. Okay. ตามภาพนี้เนาะแม่นว่าถ้ามีการเพิ่มของคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแม่นว่าจะมีการเพิ่มทางด้านการค้ำประกันเสบียงอาหาร But because there are also negative impacts of this with rising carbon concentrations, right, in plants, and in one instance is that there would be a significant increase in carbohydrate synthesis, right, which reduces starch in sugar. For the communities that are, or countries that rely on starch as a diet, you would really pushing them into the edge. Well, hunger is imminent if this kind of changes will not be in checked.
Go ahead, Mini. ก็ในสไลด์ตัวนี้เนาะมันจะว่าเรื่องความสำคัญเนาะในการเพิ่มคาร์โบไฮเดรตเนาะในต่อร่างกายของเรานั้นเฮาเทสได้จังไดเนาะหนึ่งก็คือว่าเฮาสามารถเพิ่มมันด้วยการกินแป้งหลายขึ้นบ่แล้วก็หรือว่าอาจจะมีน้ำตาลหลายขึ้นบ่ Yeah, that also that is the increase of carbon concentration on plants decreases basically protein and vitamins, right, and minerals, which are obviously really critical for human health. So the consequences is very high. Go ahead. ตัวที่สองมาตัวแดงๆนี่แม่นว่าเรื่องการลดลงของทางด้านธาตุโปรตีนเนาะหรือแล้วก็มีวิตามินเนาะแล้วก็แร่ธาตุเนาะซึ่งว่าธาตุเหล่านี้เนาะมีความสำคัญต่อสุขภาพของคนเฮา Okay, but okay, there's a lot. This increasing carbon concentration has a lot of impacts in well, micronutrients in general. But we'll try to look at two of them: the iron in the zinc. Obviously, the decrease of iron. Let's start with iron in our food also creates a lot of health problems. Will you have development delays, for example, if you don't take a lot of irons? There's an implication on heart failure, for example. Go ahead, Mini. สำหรับสไลด์ตัวนี้จะว่าถึงธาตุเนาะธาตุในร่างกายของเราเนาะก็คือที่เป็นโชว์มันมี2อันเนาะหนึ่งเป็นธาตุเหล็กเนาะแล้วก็2เป็นซิงค์เนาะตัวเล็กนี่แม่นว่าถ้าเฮาขาดมันจะส่งผลจังไดกับเฮา1แม่นเฮ็ดให้เฮาเมื่อยเนาะหรือว่าเจ็บหน้าอกหรือว่าหัวใจสั่นเนาะอาจจะส่งผลถึงหัวใจล้มเหลวนำเนาะแล้วก็พัฒนาการของเฮาหันเฮ็ดให้เฮามีพัฒนาการที่ว่าช้าลง And 1 billion people actually are deficient with zinc. So zinc also is very important for our diet. The decrease of zinc in our food plant will really create kind of impaired immune function, right? And also general growth and development of a human, which is really essential for being healthy. So yeah, there would be a problem for maternal and child health if there is a decrease of zinc intake. Go ahead. เจ้าสำหรับการขาดธาตุซิงค์เนาะมันจะเฮ็ดให้เฮาเป็นจังไดเนาะ1เนาะเฮ็ดให้เฮาสูญเสียความอยากอาหารเนาะสูญเสียการได้กินเนาะการได้กินเนาะแล้วก็ว่าเรื่องการเป็นปวดก็สิช้าลงเนาะแล้วก็ภูมิต้านทานเฮาอันนี้ภูมิต้านทานเฮาผิดปกติแล้วก็คือการเนาะอันตรายต่อการพัฒนาร่างกายเฮาเนาะแล้วก็เพิ่นระบุทางกรณีเนาะว่าการขาดธาตุซิงค์นี่เนาะมัน1ตื้อคนเนาะจะมีคนขาดธาตุนี้อยู่ขอโทษในโลกครั้งนี้1ตื้อคนแม่นคนเฮาขาดธาตุซิงค์นี้อยู่เนาะที่ว่าสำคัญต่อแม่และก็เด็กน้อย And also, there will be a decrease in B vitamins, right? Which is really crucial for turning food into energy, which really makes us function. But basically, the higher carbon it is to the right side here, there will be less oxygen in the food plant, and also this will really also decrease the B vitamins, right? ก็สำหรับวิตามิน B เนาะมันมีความสำคัญใดเนาะวิตามิน B มีความสำคัญต่อระบบประสาทเฮาเนาะในการเปลี่ยนอาหารเนาะอาหารที่เรากินเข้าไปเนาะให้เป็นพลังงานแล้วก็ต่อสู้กับพยาธิต่างๆหรือว่าเชื้อโรคต่างๆเนาะแล้วก็ถ้าว่าคาร์บอนหักสูงเนาะอยู่ในโลกเขาอย่างคาร์บอนสูงขึ้นเนาะแล้วก็เฮ็ดให้ไนโตรเจนต่ำลงแล้วก็วิตามิน B ก็สิน้อยลง So yeah, not only us are affected by this climate change impact and nutritional deficiency, but even our livestock is also affected. Of course, with less vitamins, also our livestock will not be productive.
So everyone is really affected in this kind of chain. Go ahead, Minnie. บ่คือดังที่ข้าพเจ้าว่าเมื่อกี้เนาะการเพิ่มขึ้นของคาร์บอนไดออกไซด์นี่ให้ไนโตรเจนต่ำลงแล้วก็วิตามิน B ก็สิน้อยลงมันบ่ได้ส่งผลกระทบแต่เฉพาะคนเนาะยังนอกนั้นยังรวมไปถึงสัตว์เลี้ยงของเฮาอีกด้วยเจ้า How do we know that this is a problem? This is a really big issue. Christy is an EV and his colleague from Japan actually investigated 19 varieties of rice. Go ahead, Minnie, because it's going to be long. Sorry. You want me to do it again? Yeah. There is. How do we know that this is a problem? Well, there's some researchers have studied rice, different rice varieties, which has different carbon concentration. ในตัวนี้เนาะจะรู้ว่าเฮาสิฮู้ได้จังได๋ว่ามันมีผลกระทบต่อเรื่องคาร์บอนไดออกไซด์เนาะแต่ว่าเนื่องจากว่ามีการศึกษาทางด้านการในการปลูกข้าวนี่เนาะแล้วเพิ่นจะโชว์ในคือว่าใน so you will show it in the next slide right yeah so เราจะไปแสดงในสไลด์ต่อไปว่ามันมีเฮาฮู้ได้จังได๋ว่ามันมีผลกระทบต่อการปลูกฝังของเฮา So basically, the soil is the same, right? The precipitation or the rain is the same. The only researchers have altered here is the amount of carbon dioxide concentration in some plots. You wanna translate that? Yep. Can you come again? It's not clear. Yeah. So this field has the same, right? There's the same rainfall. There's the same soil, right? What the researcher did is they put more carbon dioxide in fields like the one I put it here, the square. Okay. So that the square with black one with a lot of carbon, the researchers have manipulated it and put more carbon on it. Okay. สำหรับการศึกษานี้เนาะแม่นว่าเพิ่นจะเฮ็ดอยู่ในสภาพอากาศที่ว่าคือกันทั้งหมดเนาะคืออยู่ในรูปเนาะสภาพอากาศเดียวกันคุณภาพดินคือกันเนาะแต่ว่าอยู่ในรูปเนาะตัว CJ ที่เป็นสีแดงนะเพิ่นจะเอาคาร์บอนเข้าไปหลายๆเนาะแล้วเพื่อเบิ่งผลมันเนาะมันสิเป็นจังได๋ Yeah. So what they find out is that if you can see this graph, right, the white line signifies that this is the current, carbon dioxide concentration in those rice and those plants, right? And the red line, the 10% here, is the actual projection of the decrease of certain micronutrients. So if you can see here, the protein will decrease by 10%, right? The iron will decrease by 8%. In zinc will decrease by 5%. โอเคสำหรับตารางสมิธเนาะที่ว่าเป็นผลมาจากการเฮ็ดวิจัยเรื่องข้าวอยู่ในสไลด์เมื่อกี้เนาะมันจะเห็นว่าโปรตีนนี่เนาะโปรตีนในข้าวเนี่ยมันจะลดลงเนาะอยู่ประมาณ 10% เนาะธาตุเหล็กอยู่ในข้าวจะลดลง 5% เนาะแล้วก็ซิงค์จะลดลงขอโทษธาตุเหล็ก8% เนาะแล้วก็ธาตุซิงค์หันเป็นว่า 5% เนาะที่ว่าลดลงAnd vitamin B complex doesn't pair that quite well as well. For vitamin B1, you have 17%, and vitamin B2 projected decrease if this carbon concentration does not stop. And also B9 will decrease by 13%. สำหรับวิตามิน B เนาะวิตามิน B มันจะแยกเป็นวิตามิน B1 B2 แล้วก็ B5 เนาะที่ว่าลดลงอยู่ในหันเนาะคือวิตามิน B1 จะลดลง 17% เนาะวิตามิน B2 17% แล้วก็วิตามิน B5 มัน 13% ที่ว่ามีการลดลงสำหรับวิตามิน B9 แม่นว่าลดลงหลายกันหมู่เนาะลงประมาณ 30% Yeah, the vitamin B is really worrying because the decrease is so high, and it's really crucial for
the development, right? The birth development. Basically, the lower B9 intake you would have, there's a higher probability that there is a lot of birth defects, right? ซึ่งว่าเขาจะเห็นว่าอยู่ในวิตามิน B9 ค่ะเนาะมันมีการลดลงหลายเนาะก็คือลดลงตั้งว่า 30% แล้วมันส่งผลอย่างมันส่งผลมันส่งผลต่อการพัฒนาการความสำคัญในการเกิดลูกอะไรเนาะแล้วก็อัตราการเกิดลูกที่ว่าผิดปกติอยู่ในแม่เนาะ Okay, so I'll try to make this simple. So this is a modeling that was done by Wayant and colleagues, right? Basically, it says that there is a carbon increase that really affects the sink in iron on crops, right? And the color here, the yellow to red, signifies the extent of consequences, right? So if you can see, well, Africa and Asia is really affected by this decrease in zinc. These are health related in terms of iron deficiency anemia and pneumonia. And does this, maybe you could translate first, Minnie? ซึ่งว่าอยู่ในแผนที่ตัวนี้เนาะมันจะแสดงเราเห็นว่าการลดขอโทษการเพิ่มขึ้นเนาะของคาร์บอนไดออกไซด์เนาะอยู่ในโดยเฉพาะมันอยู่ในเอเชียกับแอฟริกามันจะเห็นว่ามันสูงเนาะและเห็นให้ของความเข้มข้นของธาตุเหล็กและก็ธาตุซิงค์มันลดลงเนาะอันนี้เป็นผลสำรวจจากปีขอโทษแล้วก็ธาตุซิงค์และก็ธาตุเหล็กในพืชหันลดลงตั้งแต่ปี 2015 ปี 2050 Yeah, but even America and the EU will also be affected. It is estimated that there will be 120 million people affected by this projection, by this model. 30 million 120 million. 120 million. โอเคซึ่งว่าเจอโรมเดียวว่าเนาะถึงว่าอเมริกาเบิ่งคือว่าจะบริหารผลกระทบจากเรื่องนี้เนาะแต่ว่าที่จริงแล้วเนาะมีประมาณ120 ล้านคนเนาะที่ว่าได้รับผลกระทบจาก And of course, Lao, I don't. คาร์บอนไดออกไซด์ Yeah, and of course, Lao, I don't want to expand it more because you can really see that we're in the red. So the potential effects of the zinc and iron decrease for Lao is very significant, which really worries me a lot. Go ahead. โอเคซึ่งความเข้มข้นเนาะก็เบิ่งตามสีเลยเนาะก็คือว่าลาวเฮานี่ก็เป็นสีแดงเลยเนาะก็คือว่าได้รับผลกระทบหลายจากเรื่องนี้ I think in general, like I would really like to tell you now that what our grandparents have been eating, or great grandparents, because grandparents have been eating, and how this nutritional quality has gone down, but we don't have that data. Go ahead, Minnie. อันนี้เป็นวิธีการแก้ไขเนาะทางเลือกในการแก้ไขเนาะของเฮาเนาะหนึ่งเนาะ Did you explain already the option? Not yet. I'm Okay, just let's to say. continue. Yeah, and also I think it is important to say, or to be able to tell you how this current food insecurity affects us, no? But we cannot, because there is no data available for that at the moment. And of course, one of the modeling solution would be to reduce our greenhouse gas emission, and this is one of the options that was identified by the model. Go ahead. ทางเลือกเนาะทางเลือกที่หนึ่งที่ว่าเขาจะเฮ็ดจังได๋เนาะในการแก้ไขปัญหาตัวนี้เนาะหนึ่งแม่นว่าก็ลดเนาะลดการปล่อยเรื่องก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะก๊าซเรือนแก้วเนาะขอโทษ
ก๊าซเรือนแก้วหันขึ้นสู่อากาศ There's a lot of option. We have advancement of technology. We have really clever people that is doing plant breeding, although they are genetically modified organism, but that's another story. And there's a lot of technology on crop protection that really could potentially fight these current trends of carbon dioxide effects to the plant food. อ่าสำหรับทางเลือกที่2เนี่ยอาจจะเป็นว่าเรื่องความก้าวหน้าทางด้านเทคโนโลยีบอในปัจจุบันนี้มันอาจจะสูงเนาะอาจจะมีวิธีการแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้เนาะแล้วก็การปรับปรุงพืชพันธุ์เนาะเฮ็ดจังไดเนาะอาจจะคือเฮามีศูนย์วิจัยต่างๆอะไรเนาะแล้วเฮ็ดจังไดพืชพันธุ์เฮาสิอาจจะเป็นทนแรงทนฝนบ่ประมาณนี้เนาะอาจจะเกี่ยวไปหาทางด้านนั้นเทคโนโลยีนำเนาะแล้วก็การปกป้องพันธุ์พืช I think for now, we also need to know if we are going to use this technology, right? And how this technology really would also impact our future health. We cannot just put a technology and says, it might work. So we have to really think about this future impacts of these technologies to our health. Right, Minnie? เจ้าในสไลด์ตัวนี้เนาะแม่นว่าเฮาปัจจุบันนี่เฮาอยากฮู้หยังเนาะเฮาอยากฮู้หยังนึงว่าเฮาอยากฮู้ว่าเรื่องการเปลี่ยนแปลงนี้หั่นการเปลี่ยนแปลงทางด้านสภาพอากาศมีผลกระทบแนวใดเนาะต่อสุขภาพของคนเฮาในอนาคตหั่นเนาะแล้วก็เฮาจะเห็นว่าบ่ค่อยจะมีหน่วยงานไหนเนาะให้ทุนเนาะในการค้นคว้าหรือว่าศึกษาเรื่องนี้อย่างจริงจัง We also need to invest, right? Because this kind of technology takes time to really kind of take effect. So we have to invest now other than later. เนื่องจากว่าการพัฒนาหรือว่าการค้นคว้าต่างๆเนาะหรือว่าเรื่องเทคโนโลยีเนาะการพัฒนาเทคโนโลยีหนึ่งว่าการต้องมีการลงทุนเนาะการลงทุนนั้นก็ต้องได้ใช้เวลาคือกันเนาะต้องได้ใช้เวลาในการค้นคว้าวิจัยบ่การออกแบบอย่างต่างๆก็ yes Yeah, the problem with this climate nutrition kind of nexus is there's no really funding for the research. As far as I know, there is no funding for this. There's no institution dedicated to fund this kind of research, right? ก็คือข้าพเจ้าว่าไปเมื่อกี้เนาะคือบ่มีหน่วยงานใดให้ทุนในการค้นคว้าหรือวิจัยเกี่ยวกับเรื่องนี้ But for now, we are really seeing in the future that this investment is critical in order for us to basically, survive as a human race, right? การที่ว่าเขาจะลงทุนอยู่ในภาคนี้เนี่ยภาคการค้นคว้าอย่างต่างๆเนี่ยต้องมีความจริงจังนะมีความจริงจังและการเฉพาะเจาะจงให้มันชัดเจน Okay, so there's a saying that if you think education is expensive, choose ignorance. For me, I choose not to, right? There is, I think, a human or us should really invest on ourselves. I think we should really invest on our children, and also we should really invest on the planet. ในประโยคนี้เนาะ is that said by Ari Vitikainen that's one right Yes. ในประโยคนี้เนี่ยถ้าแปลเป็นลาวเนาะก็อาจจะมีความแห้งไว้เนาะถ้าคิดว่าการศึกษามันแพงการเรียกที่จะ ignorant นี่แปลว่าอาจจะแปลว่าโง่ก็ได้เนาะถ้าบ่เรียนก็โง่ประมาณนี้แหละเจ้า So yeah, I think the talking points here is really we need to invest on this technology as soon as possible, and we have to figure out where we're going. I think that's really the bottom line of this presentation. And
Thank you. เจ้าขอบใจ โอเคจ้ะ I think yeah. ขอบใจเนาะขอบใจเจอโรมแล้วก็มินี่เนาะสำหรับการpresentation เพราะฉะนั้นนั้นคิดว่าเรายังมีเวลาอีก20 นาทีเนาะสำหรับการสนทนาหรือว่ามีคำถามเนาะหรือว่าองค์ท่านใดที่ว่ามีกิจกรรมหรือว่าดำเนินเวียกงานโครงการที่มีลักษณะคล้ายกันและมีบทเรียนอยากมาแลกเปลี่ยนกันได้เช่นเดียวกันเนาะ so now it's time for discussion or if Yeah. anyone have any question, please feel free to ask, or even you are doing the similar thing regarding to the climate change, and then please feel free to share as well. And from the chat box, there are 2 questions from Mr. Peng Mua. In your slideshow, your presentation, the impact at village level. So he had a question, where is the source come from? Yeah. And the second question is regarding to rising of carbon dioxide. There is any government strategy? No.มี2คำถามจากไอ้เป็งมั่วเนาะอยู่ทางห้องแชทบอกเนาะมันมีสไลด์ตัวหนึ่งที่มันเว้าเกี่ยวกับเรื่องผลกระทบอยู่ขั้นบ้านนะเพิ่นสนใจว่าแหล่งข้อมูลนี้ได้มาจากไสเนาะแล้วคำถามที่2ของเพิ่นแม่นเพิ่นว่าในเมื่อมีการเพิ่มขึ้นของก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์เนาะก๊าซคาร์บอนิกนั่นแหละรัฐบาลมียุทธศาสตร์อันใดได้บ่สิเนาะขอบใจ Yeah, thank you for the question. I think that's a really good question. I think I want to address the first question, which is where is the source came from? Well, climate change, the problem is climate change is a global problem, right? It takes a lot of, it takes multi-sectoral approach and really cross-cutting issue, right? So I think to answer your question, where does it come from? It comes from industrialized countries, not only industrialized countries, but also us. We're actually contributing to climate change as well, mainly through deforestation, right? So it's a global problem. The source is really anywhere in the world, especially China and the US, which is the main contributor for carbon dioxide. You want to, maybe I can go ahead. Regarding rising carbon dioxide, is there any government strategy? We have now. We just started right now, like 2 months ago. Actually, CARE is working on a long-term, low-emission development strategy with the World Bank, and the government agencies. Right, the main government agency that we're working on right now is the Department of Climate Change under MONRE. That basically the strategy would really put pathways to net zero emission by 2050. That's the current approach of this strategy, and this strategy will be finished by June next year. And I think you would really ask what will this be? What kind of impact would this be in NGOs? Well, of course, this will really open up funding to tackle climate change mitigation. So there is a strategy. It's not fully written yet, but there is a strategy, and also actually there is climate change strategy already, which is a little bit a duplicate, but this one is specifically for carbon emission. So by 2050, Laos, the ambition is that Laos will be net zero carbon emission. If you ask my take on it, I have my reservation because I think it's a really ambitious strategy, but it's better than nothing. I think that's my position on the current plan to do a net zero carbon emission by 2050. Any more questions?
มินนี่ต้องการเปสรุปสังรวมหน้อยนึงบ่ น้องนำบ่ทันเลย แต่ว่าไอเป็งมั่วได้คำตอบบ่ไอเจ้า แต่ว่าตัวซอยตัวอันตัว ได้แล้ว impact ได้แล้ว admission ยังบ่เทียบปานใดเนาะ โอเคก็คิดว่าน่าจะโอเคเนาะน่าจะได้อยู่คือฮาฮู้แล้วเนาะตัวการเช็คมันเป็นตัวที่ยังไม่หลายๆคนยังถือเบาแล้วก็ข้อมูลที่เราได้มันค่อนข้างจำกัดข้อมูลเนาะคือส่วนหลายเขาสิไปเกี่ยวข้องกับตัวมอนิเตอร์นะกระทรวงทรัพยากรและธรรมศาสตร์และสิ่งแวดล้อมเนาะค่อนข้างมีจำกัดแล้วก็เป็นตัวที่ค่อนข้างท้าทายแล้วก็อีกตามที่ทางเพิ่นได้อธิบายว่าตัวที่เป็นหรือว่าตัวเป้าหมายเราในปี2025คิดว่าต้องเป็นnet zero ของตัวเป็นมิชชั่นนั้นมันเป็นตัวที่คิดว่าน่าสนใจเนาะฉันคิดว่าหลายคนต้องได้ร่วมมือกันขั้นบนนั้นก็น่าจะเป็นตัวที่ท้าทายแล้วก็ข้าพเจ้าอยากเสริมว่าคืออยู่ในตัวกองประชุมของเรื่องเป็น IPCC เนาะหรือว่า COP26 ของบรรดาประเทศทั่วโลกนะเขาจะวางเป้าหมายว่าปี 2030 นี่มันให้ยุติการทำลายเนาะตัดไม้ถางป่าเพราะว่ารวมทางเรามันจะเบิ่งไปจริงว่าการเอาพวกนี้กันจะมีเป็นไปได้อยู่เนาะแล้วก็โอเคขอบใจไอเป็งมั่ว next แม่นท่านดวงจันทร์เนาะยกมือเซินเจ้าเปิดไมค์เว้าได้เลยเด้อเจ้า Okay, so thank you very much for a very good presentation on the climate resilient project. Actually, Oxfam also doing the project we call solving diversity, security harvesting. So we try to introduce the new variety that the more resilient for flood and drought to community. And we see that it's very useful for the moment. But what I would like to learn is, you have any case of the very good practice and applicable for the Lao at the moment, particularly for the adaptation from local aspect? What the farmer can do, for example, soil carbon, and that can help community directly from not only from the adaptation, but we try to look for the long-term sustainable of financing from carbon finance. That particular we found that is a very sustainable project, and we do a lot about adaptation, but almost just only investment, but the return is not there. So, so I would like to learn what you have any experience on that, or what is currently Lao doing on this, so we can learn and we can develop more and project to help the community. Yep. I think in my in the sector where I live, where I worked before, it's mainly on research. And the thing with Lao, we cannot really do much in terms of mitigation. The current country priority for Lao is really climate change adaptation. And the problem with these technologies, right? We have this technology we call climate smart agriculture technology and practices, which actually we implemented in southern Lao. And one of the very promising technology that we introduce is we give the farmers drought and flood resistant rice varieties that came from the International Rice Research Institute and also Rice Research Institute in Lao. So really interesting when the farmers harvested this kind of variety of rice. This is not genetically modified organism. These are not GMOs. If I might have to add. And the marked increase on harvest is quite staggering. There is a 60% increase of harvest, right? From the normal, typical, the traditional rice, Lao rice, Lao sticky rice, that normally really harvest around 2 to 4 metric tons per
per season. This one is like six tons per hectare in one season. So discrepancy of harvest is really big. And this is only really one of the very successful intervention we did in southern Lao. So this is really specifically for rain-fed rice agriculture. With irrigation, you don't really have a problem because you can sustain 3 cropping per year. But with the rain-fed rice landscape, you only have 1 cropping per year. I think the approach on especially weather forecasting is very important. We tried this dynamic crop calendar. I don't know if you heard about that, where you integrate the whole system of farming. So you have rice farming, and then coupled with weather forecasting. So you have different practices within the planting season, right? You have the plowing, you have the flooding of the rice field, and harvesting and post-harvesting, and so on. And we try to integrate this dynamic crop calendar, which forecasts seasons and also soil, right? Types of soil and types of a variety that would really thrive in this kind of environment. The problem with that model is that the forecasting is really inaccurate. At the moment, Japan has tried to create this supercomputer that predicts climate for 6 months, right? But even that is not very accurate. The problem with Lao weather forecasting, especially in the agriculture sector, is we get the data from the international research on weather, and we try to downscale that forecasting into the village level. And if you do that, then forecasting becomes very inaccurate, right? I have seen projects here that was funded by some UN agencies that saying that it's accurate, and I tried to look at the calendar itself. It's not accurate. That's one of the problem, the climate forecasting itself. And I think Japan hasn't cracked that yet. That's the main problem. The only good thing about this weather forecasting, it's a probability based, right? Where you say that this season will be more rainy, and this season will be more there will be more drought. Then almost you can tell when you are going to plant, the onset of the planting season. So for now, that's the only use that I can see on this kind of technology, right? But obviously, the technology itself is also evolving. So in the next 10 years, 20 years, we'll probably see that this climate forecasting will be very accurate. So I'm hoping for that time to come. Hopefully in my generation, that would be very beneficial for the farmers. And of course, as a climate adaptation specialist, I think you shouldn't really approach climate adaptation in the technology side, in the practices side, but also in the advocacy side. If you design a climate smart agriculture, it shouldn't confine in the technology side, but also there is capacity building and so on of the actual technology, and also informing partners what is climate changes, because at the moment actually the knowledge of farmers on climate change itself is very loose, I would say. So we need to really work on that, so the farmers really kind of understand how climate change impact their productivity, right? Does that answer your question? Yeah. Thank you for that. So yeah, I think we can share what, if you allow me next time. I have a lot of technologies on adaptation. What I can do next time, maybe I can present these technologies that help
us being more productive as a community, right? In terms of securing food security, and of course, if you ensure that there is a food security in the community, there's also an effect on the overall nutrition of the community, not only maybe in the community level, but also in the country as a whole itself. So I am happy to do that if you allow me. Yeah, that's great, Jerome. There is a request in the chat box to know your contact. Is it okay if I put your Yes. name and your email in a chat box? Sure, yeah, that's fine. Yeah. ท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมถามได้เนาะเป็นภาษาลาวก็ได้เด้อหรือว่าเป็นอันนั้นสิ่งที่ว่าอยากแลกเปลี่ยนเนาะเฮามี3 นาทีสุดท้ายเนาะ we have 3 minutes left so Yeah, so if there's no question, I think I will go back to my other statement that I'm happy to give a presentation on climate May I change have some adaptation. question? Yeah, go ahead. ลองจังฉัน In ภาษาลาวขอถามเพ่งมัวเนาะที่ว่าอยู่เชียงขวางนะปกตินี่พวกเขามีพฤติกรรมที่จะ adapt ใส่เรื่อง climate change ที่2-3 ปีหลังที่พวกเขาวันเจอฤดูหนาวที่หนาวแห้งนะแล้วปลาตายเนาะแต่ปรากฏว่าเขาเห็นประชาชนเขาไปตัดฟุ้ยแล้วก็ไปดังไฟอยู่ถึงหน้าน้ำพันซึ่งเป็นไอเดียที่เขาเห็นว่าเป็นโลโก้initiative เรื่อง adaptation ในเรื่องปรับตัวเข้ากับอากาศหนาวฉะนั้นนี่บ่ฮู้ว่าอยู่เชียงขวางนี่มีผู้ใดเขียนเกี่ยวกับเรื่องนี้บ่เพราะมันเป็นบทเรียนที่เขาเห็นว่าเป็นความรู้ของชาวบ้านแต่ค่อนข้างมีความสำคัญในด้านพฤติกรรมและก็ในด้านการปรับตัวเข้ากับการเป็นคนอาการเนาะที่ว่าที่มัวหรือคนอยู่เชียงขวางพอมีไผเขียนตัวนี้ไว้บ่ Can you shorten the can So translate it? this is the question for the participants in the room to ask about the practice in Sen Quang, especially for I think more or can be other as well. If you can share about Sure. That would be nice. Currently, the state of climate change, community-based adaptation in Laos is that there is the climate smart agriculture technology is very site specific, right? You cannot have a technology in the south and you put it you apply it in the north because completely different landscape, completely different, almost complete different practices, right? We have in Laos, we have more CSA, climate smart agriculture technology in the lowlands than in the uplands. We recorded few for the uplands. That you can apply, but there is limited. But you can apply. There's more in the lowland. I think I've been working with NAFE with this for some time. That we need to develop some kind of a technology for the upland. That's really practical for the farmers to apply. At the moment, there's really limited CSA technology for the upland. If there's no question, I think we can wrap up, right? Yeah. So ขอเชิญทุกท่านเปิดกล้องเนาะเปิดกล้องเขาจะถ่ายรูปรวมกันก่อนออกกล่องประชุมถ่ายรูปรวมกันเด้อจริงออกเนาะสำหรับมื้อนี้เนาะต้องขอบใจหลายๆเนาะต้องขอบใจหลายๆสำหรับทางท่าน Jerome เนาะ we would like to say thank you for Mr. Jerome and your team from Care International for sharing us about the climate change and nutrition today, which is really good topic. And we hope you can share another topic in our next hangout as well. And for other CSO, I mean, even you are Lao CSO, but
please feel free to join about your project your work as well เนาะอย่าลืมเด้ออันบ่ให้คิดแต่ว่าอุ้ยที่มีแต่องค์กรใหญ่ๆเนาะมาแชร์เกี่ยวกับบทเรียนของเพิ่นสิหั่นนะอันเฮาเองเนาะในเรื่องของสมาคมสมมุติว่าสิหั่นนะเฮามีบทเรียนหรือว่าเฮามีเวียกมีกิจกรรมเนาะที่มันเกี่ยวข้องกับเรื่องโภชนาการกสิกรรมอหยังต่างๆก็ตามแต่เนาะเฮาสามารถมาแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันเพราะว่าบทเรียนจากทุกระดับจากทุกกรุงเขตมันล้วนแต่มีความสำคัญที่แล้วก็มีลักษณะที่ว่าแตกต่างกันเพราะฉะนั้นก็หลายๆภาคส่วนก็อยากเรียนรู้จากท่านเช่นเดียวกันเนาะอย่าลืมมานำเสนออยู่ในเวทีHangout ของพวกเขาเนาะทุกท่านเปิดกล้องเนาะข้าพเจ้าจะถ่ายภาพเนาะ1 2 3อีกพร้อมนึงเด้อ2 3เนาะเจ้าเนาะขอบใจทุกท่านหลายๆแล้วก็ record ของบท Hangout มื้อนี้เนาะพวกเขาจะเอาลงในเว็บไซต์ของ CSA and I hope Jerome you can share us the presentation I mean you can share me the presentation and then I can upload together with the record in our website เนาะโอเคขอบใจหลายๆขอบใจทุกท่าน thank you everyone see you in the next Friday Hangout ขอบใจหลายๆ Thank you. Thank you ทุกตา Thank you, Tukta. Bye.